Mae Cywain yn dathlu 5 mlynedd o helpu busnesau bwyd a diod yng Nghymru i dyfu. Wedi ariannu gan Lywodraeth Cymru, rydym wedi helpu dros 1,100 o fusnesau i gyflawni eu uchelgeisiau twf. Mae'r busnesau bach hyn yn cynrychioli trosiant blynyddol cyfunol o 650 miliwn o bunnoedd, ac maent yn hynod bwysig i economi Cymru. Rydym wedi cefnogi 503 o fusnesau newydd, ac wedi darparu 1,300 o ddiwrnodau hyfforddi ar gyfer dros 975 o gyfranogwyr. Gan arbenigo mewn helpu ein cleientiaid i wneud y mwyaf o'i potensial mewn byd cystadleuol, rydym yn dathlu'r cynnyrch o ansawdd uchel sydd ar gael yng Nghymru a thalent ein entrepreneuriaid bwyd a diod. Mae Cywain wedi galluogi ein cleientiaid i ddatblygu eu brandiau a dod â chynnyrch o radd flaenaf i farchnadoedd newydd yma yn y Deyrnas Unedig ac yn rhyngwladol. Mae ein cymorth wedi helpu busnesau bwyd a diod Cymru i gyflogi 327 o bobl, gan greu cyfwerth a 265 o swyddi llawn amser newydd yn y sector. Mae cydweithredu yn allweddol i sbarduno twf, ac mae clysterau bwyd môr, bwyd da a mêl bwyd a diod Cymru yn chwarae ran allweddol wrth ddod â busnesau o'r un anian at ei gilydd, i rannu gwybodaeth, cynyddu cynhyrchiant ac ysgogi busnesau newydd. Mae tîm ymroddedig Cywain yma i gefnogi cynhyrchwyr bwyd a diod Cymru, mawr a bach. Ein nod yw parhau i sbarduno arloesedd, twf a chynaliadwyedd o fewn y diwydiant a chryfhau enw da Cymru am gynhyrchu bwyd a diod o ansawdd uchel.